Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Égbé ɔ́, un jló ná má nǔ e nyí xóta ɖě mǐ ylɔ́ ɖɔ a ka bló tɛnmɛ nú akɔjɛgbɔ a, bɔ é ɖo Axɔ́sú sín wěma nukɔntɔn ɔ́ ta 8 xixamɛ 21, bɔ énɛ́ ɔ́ to kplá Izlayɛ́li sín ta ɔ́, bɔ é ɖo tají bɔ mǐ ná kpɔ́n ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ vo ǎ. Mawu sín tíin ɖo togun tɔn tɛ́ntin ɔ́, é ná kpé gǎn ǎ, ényí ɖɔ nǔ e nyí akɔjɛgbá má ɖe ǎ. Ɖó é jɛ fí ɖé ɔ́, akɔjɛgbá lɛ́ɛ á bú bǐ ɖo tan ɔ́ mɛ. É ɖíe, akɔjɛgbá sín ali lě e zɔn ali gbɔn ɔ́ nɛ́, kpó Mɔyízi kpó wɛ Mawu bɛ́ nǔ e nyí akɔjɛgbá kpó, bɔ é wá jɛ hwenu e ahwan funfun Afɛ́ki kɔn ɔ́, è wá xo ahwan ɔ́, è wá ɖíɖá akɔjɛgbá Mawu tɔn ɔ́ sín Izlayɛ́li sí. Bɔ é wá yá Davídi wá kplá lɛ́ kɔ wá, bɔ é wá nɔ zán hwenu e Salomɔ́ɔ gbá goxɔ Mawu tɔn ɔ́, é wá zé nǔ énɛ́ ɔ́, goxɔ énɛ́ ɔ́, é zé akɔjɛgbá bó zé lɛ́ kɔ wá, ɖó zé ɖó nɔtɛn mímɛ́ mímɛ́. Hwenu e togun ɔ́ wá, hwenu e Babilɔ́nu wá wá ɔ́, bó wá tún ahwan Izlayɛ́li ɔ́, è lɛ́ vɔ́ ɖíɖá akɔjɛgbá ɔ́, bɔ è wá zé yi Babilɔ́nu hwe énɛ́ ɔ́ nu. Amɔ̌, sín hwe énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è wá ba akɔjɛgbá kpo, bɔ sín tan ɔ́ mɛ ɔ́, è sɔ́ se akɔjɛgbá sín xó ɔ́ ɖěbǔ ɖěbǔ ǎ. Hwenu e Ezekiɛ́li ka wá mɔ nǔ e nyí nǔmimɔ, nǔmimɔ ɖě Ezekiɛ́li mɔ ɔ́, è sɔ́ kɛ nu dó nǔ e nyí akɔjɛgbá fínɛ́ ǎ. Bɔ hwenu e Izlayɛ́li wá yi bɔ è ɖǒ ná lɛ́ wá gbá nǔ e nyí goxɔ ɔ́ ɖo Ajée sín mɔ̌ mɛ ɔ́, è sɔ́ kɛ nu d'é wú ǎ. Hwenu e Elódu lɛ́ wá gbá goxɔ ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, hwenu e Romain lɛ́ɛ lɛ́ wá, è lɛ́ wá tún ahwan Izlayɛ́li ɔ́, bɔ hwenu e kɛ nu dó nǔ énɛ́ ɔ́, bǒcyɔ́ ɖě è blǒ kpó lɛ́ɛ kpó ɖo goxɔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, akɔjɛgbá ɖo fínɛ́ ǎ. Amɔ̌, sín Izlayɛ́li sín tan mɛ ɔ́, mǐ sɔ́ se akɔjɛgbá ɔ́ sín xó ǎ. Amɔ̌, nǔ e kpácá mɛ ɔ́ ɖíe: akɔjɛgbá xó énɛ́ ɔ́ ka lɛ́ wá tɔ́n ɖo vivɔnu ɖo Hunxlɛ́ sín wěma mɛ, Apokalípsi wěma mɛ. É ɖɔ hwenu e ɖo Apokalípsi wěma nukɔntɔn ta 11 xixamɛ 19gɔ́, bɔ é nyí mɔ̌ ɖɔ é ɖɔ goxɔ Mawu tɔn ɖě ɖo sɛ́xwé tɔn mɛ wá ɖo hunhun, bɔ akɔjɛgbá Mawu tɔn lɛ́ɛ é wá sɔ́ awɔ̌ xlɛ́ ɖo goxɔ ɔ́ mɛ. Goxɔ e xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, goxɔ mímɛ́ sɛ́xwé tɔn wɛ. Hwenu e nǔ énɛ́ ɔ́ gosín tan mɛ ɖo dě ɔ́, ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, tíin Mawu tɔn, Mawuxó nǔ énɛ́ ɔ́, é lɛ́ wá kpo ɖo te, akɔjɛgbá énɛ́ ɔ́ kpo ɖo te káká yi mavɔ mavɔ. Mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ goxɔ ɖě ɖo nukúnta lě ɖo Izlayɛ́li sín tan mɛ ɔ́, é wɛ nyí yɛ nǔ e kan sɛ́xwé tɔn mɛ lɛ́ɛ, bɔ nǔ e jɛ wá yi ɔ́, è wlán ɖ'ayǐ ɖo wěwíwé mɛ, bó ná wá cicɛ mɛ ɖo hwe vivɔnu lɛ́ɛ tɔn, bɔ mǐ wɛ nyí mɛ e ná zé nǔkplɔ́nmɛ énɛ́ ɔ́, nǔ e ná jɛ énɛ́ lɛ́ɛ, mǐ wá ná zé yě wá cicɛ mɛ. Ɖo alɔkpa ɖokpó ɔ́ mɛ ɖě lě e Salomɔ́ɔ wá sɔ́ nǔ bó ná sixú yí nǔ e nyí akɔjɛgbá énɛ́ ɔ́, mɔ̌ mǐdɛɛ ɖésú mǐ ɖó ná sɔ́ nǔ bó zé nǔ ɖó te. Mǐ ná bló tɛnmɛ ɖó te nú akɔjɛgbá Mawu tɔn ɔ́ ní sixú mɔ tɛnmɛ ɖo togun tɔn tɛ́ntin. Lo ɔ́, nǔtɛ́ wɛ ka nyí tínmɛ akɔjɛgbá nǔgbó nǔgbó ɔ́ tɔn? Ɖo Axɔ́sú sín wěma nukɔntɔn ta 20 xixamɛ 19gɔ́, é ɖɔ è nǐ sɔ́ nǔ goxɔ nú Mawu sín xwé, bó è nǐ sixú zé nǔ e akɔjɛgbá Mawu tɔn, bɔ Axɔ́sú sín wěma nukɔntɔn ta 8gɔ́, é ɖɔ é wá gbá nǔ e goxɔ ɖo fí ɖé hwenu e goxɔ Mawu tɔn wá yi ɖo, é ɖɔ ɖo goxɔ Mawu mavɔmavɔ tɔn mɛ ɔ́, wěwé ɔ́ ɖɔ nú mì ɖo Efézyɛ́n sín mɛ ɖɔ mǐ wɛ nyí goxɔ Mawu mavɔmavɔ tɔn, fí e Mawu nɔ nɔ é. Efézyɛ́n sín wěma ta 2gɔ́ xixamɛ 22 ɔ́, mǐ mɛ bǐ ɖi sɛ́n lɛ́ɛ ɖɔhun ɖó kpɔ́, è gbǎ mǐ ɖi goxɔ ɖɔhun, goxɔ gbigbɔmɛ tɔn. Ɖo Kɔlɛ́nti sín wěma 3, xixamɛ 16gɔ́ ɖésú ɔ́, wěwé ɖɔ mɔ̌. Lo ɔ́, é ɖɔ mǐ lɛ́ kɔ yi tan Izlayɛ́li tɔn mɛ ɔ́, Mawu wá kplɔ́n togun lɛ́ɛ ɖɔ è nǐ bló akɔjɛgbá énɛ́ ɔ́. Lo ɔ́, mǐ ní bó kpɔ́n akpáxwé atɔn ɖě akɔjɛgbá énɛ́ ɔ́ ɖó. Tínmɛ nǔ e hwlɛngán sín tan, tan hwlɛngán tɔn sín nǔkplɔ́nmɛ ɔ́, é ɖɔ mǐ mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɔ́, mǐ ná kpɔ́n lě e mǐ ná sixú gbá gbɛzán, mǐ ná kpɔ́n gbɛzán mǐtɔn énɛ́ ɔ́, ɖó mǐ wɛ nyí goxɔ Mawu tɔn. Akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, é wɛ nyí sɛ́n. Mǐ ɖó ná bló akɔjɛgbá énɛ́ ɔ́, bɔ mǐ bló gbǎ ɔ́, mǐ ná zé sɛ́n ɔ́ ɖ'é mɛ. É ɖo Ɛzódo sín wěma ta 25 xixamɛ 10 ɔ́ wá yi 10 kpódó 16, é ɖɔ a nǎ gbá goxɔ ɔ́, bɔ a nǎ zé ɖo akɔjɛgbá mɛ ɔ́, a nǎ zé sɛ́n ɖě nyí nǔ e nyí nukúnnúɖiɖe nú togun ɔ́, ɖě togun kúnnúɖiɖe ná mì ɔ́. A nǎ cɔ́ hwɛɖée, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó bló dɛ̌dɛ̌, ɖó Mawu ná mǐ sɛ́n. Nǔtɛ́wútu Mawu ná sɛ́n ɔ́? Nukún mɔ jɛ nǔ mǐtɔn gbɔn sɛ́n ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖi tɛnmɛ ɖó Mawu kpó é nɔ kpó. Wěwé ɖɔ nú mǐ ɖɔ nǔnyáwlí sɛ́n tɔn ɔ́, é wɛ ɖɔ mǐ ní sixú ɖó nǔtuntun ɖó hwɛhuhu jí. Ɖo Romɛ́ɛ sín wěma ta 3 xixamɛ 10 wá yi 8gɔ́ ɔ́ mɛ, é ɖɔ nú è ní sixú mɔ élɔ́, é ɖɔ sɛ́n ɔ́, é ɖɔ nú mǐ ɖɔ ɖěe è ko wlán sɛ́n ɔ́ gbɔn ɔ́, é ɖɔ mɛ ɖěbǔ kún ka ɖe bó jlɔ́, mɛ ɖěbǔ kún jlɔ́ ó, mɛ ɖěbǔ mɔ nukún jɛ nǔɖé ó, mɛ ɖěbǔ ba go, é ba Mawu ǎ. Mɛ bǐ wɛ líga dó Mawu, bɔ ɖo kpɔ́ mɛ ɔ́, yě sɔ́ wa ɖagbe ǎ, yě bǐ wɛ gosín ali Mawu tɔn jí. Énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ɖěbǔ ɖe bó jlɔ́ ǎ. Énɛ́ ɔ́ wɛ è ylɔ́ ɖɔ nǔtuntun hwɛhuhu tɔn. Énɛ́ ɔ́ wɛ xlɛ́ lě e mǐ nyí mɛɖé bó hu hwɛ gbɔn, hwɛhutɔ́ gbɔn é. Énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ nyí mɛ e ma mɛ́ ǎ gbɔn. Énɛ́ wɛ ɖe xlɛ́. Romɛ́ɛ sín wěma ta 3 xixamɛ 20gɔ́ ɔ́ ɖɔ: Ɖó gbɔn walɔ azɔ̌ sɛ́n tɔn wútu ɔ́, mɛ ɖěbǔ kún sixú ɖó hwɛjijɔ ɖo Mawu sín nukún mɛ ó. Gbɔn sɛ́n ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ɖó nǔtuntun hwɛhuhu tɔn. É nyɔ́, nǔnyáwlí sɛ́n tɔn ɖěvo ɔ́ wɛ ɖɔ è ní tunwun nǔ dó hwɛhuhu wú. Énɛ́ wá xlɛ́ mǐ ɖɔ lě e mǐ kplɔ́n nǔ e nyí sɛ́n ɔ́ sɔ ɔ́, mɔ̌ mǐ nɔ wá húzú mɛ e nɔ tunwun sɛ́n gbɔn, mɛ e nɔ tunwun hwɛhuhu gbɔn é. Mǐ kplɔ́n sɛ́n ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ mǐ nɔ tunwun hwɛhuhu. Bɔ énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mɛ ɖěbǔ sixú sí sɛ́n ɔ́ tɛ́nwínlɛnwí tɔn ǎ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n mǐ ɖó ná cɔ́ mǐɖée tawun. Sɛ́n 10 lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔɖé bó kpé gǎn sɔ mɔ̌. É nyí sɛ́n e è nǎ dó xɛsi, é nyí nǔɖé bó dó xɛsi, bɔ mɛ ɖěbǔ ɖě zé ɖé jó nú sɛ́n ɔ́, kúkú gbé nu jɛ́n é xwe. Lo ɔ́, sɛ́n Mawu tɔn ɔ́, mǐ ɖó ná zé sɛ́n énɛ́ ɔ́ zé jlɛ́ mɛ ɖěvo, abǐ mǐ ná zán nú mɛ ɖěvo ǎ, mǐ ɖó ná cɔ́ mǐɖée. Amɔ̌, è nǎ lɛ́ kɔ yi alɛnu xóxó sín hwenu ɔ́, bó ná mɔ nukún jɛ sɛ́n ɔ́ wú ɔ́, hwenu e è zé akɔjɛgbá ɔ́ lɛ́ kɔ wá sín Filistɛ́n lɛ́ɛ sí ɔ́, Izlayɛ́li ɖo awǎjijɛ mɛ, é ɖíe mǐ wá yí akɔjɛgbá ɔ́ lɛ́ kɔ wá, é ɖíe mǐ ní bó kpɔ́n nǔ e ɖ'é mɛ ɔ́. Bɔ yě hun nǔ ɔ́, bɔ yě mɔ sɛ́n 10 lɛ́ɛ gbe énɛ́ ɔ́ ɖo gbe énɛ́ ɔ́ ɖ'é mɛ, bɔ Mawu ɔ́, é wá kpácá yě bǐ. Nǔtɛ́ nyɔ́ ɖɔ nú mi? Akɔjɛgbá ɔ́, é kpé. É kpé kpódó nǔ e nyí sɛ́n 10 lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ. Hwenu e mǐ ɖó gbǎ ɔ́ kɛ́ɖɛ́, bɔ mǐ ɖó sɛ́n ɖě ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ko kpé, bɔ è nǎ zé ylɔ́ ɖɔ akɔjɛgbá ǎ. Étɛ́wútu é ma kpé ǎ? É ko sɔgbe ǎ. Ɖó mɛ ɖěbǔ ɖě ɖó akɔjɛgbá énɛ́ ɔ́, bɔ sɛ́n kɛ́ɖɛ́ wɛ é mɔ do ná ɔ́, é lɛ́ kpo ɖo tólívɛ́ nú Mawu wɛ. É sixú se tó nú Mawu sín jlǒ ɖo kpé mɛ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ ɖěe Mawu wá zé sɛ́n ɔ́ wá ɔ́, é lɛ́ kpo nǔ ɖokpó. É wɛ nyí gbǎ sín nusú. Lo ɔ́, nusú énɛ́ ɔ́, é wɛ xlɛ́ jlǒ Mawu tɔn. É jlǒ Mawu tɔn. Amǐ. A mɔ a? Mawu ɖɔ: Un tunwun ɖɔ midɛɛ ɔ́, sɛ́n ɔ́ agban wɛ é nyí bó ɖo ta nú mi, bɔ mi sixú hɛn sɛ́n ɔ́ lɛ́ɛ bǐ ǎ. Amɔ̌ nyɛ ɔ́, nyɛ jló ná sɔ́ hwɛ kɛ mi. Nyɛ jló ná cyɔ́n hwɛhuhu mitɔn lɛ́ɛ bǐ. Nǔ e sɛ́n ko yí sín mi sí hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ ɔ́, un jló ná cyɔ́n bǐ. Lo ɔ́, Mawu wá zé, Mawu wá ba nú é wá cyɔ́n nǔ e nyí hwɛhuhu ɔ́, è nɔ sɛ́n ɔ́, ní ma sixú wá ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖó mǐ jí ó. Lo ɔ́, sín hwɛhuhu nukɔntɔn Adáan kpó Ɛva kpó tɔn ɔ́, hwɛhuhu ɖě tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ko hu wá yi ɔ́, káká jɛ mǐtɔn ɖésú jí, hwɛhuhu énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín tóli vívɛ́ sɛ́n 10 lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Mawu wá bó wá cyɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Aya, gbǎnúsu ɔ́, mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ nǔ e nyí nɔtɛn, nǔ énɛ́ ɔ́, lɛ̌bláwǔkúnúmɛ tɔn. É ɔ́, wěma énɛ́ ɔ́, nyǐkɔ énɛ́ ɔ́ gosín nǔ e è ylɔ́ ɖɔ kapɔt, bɔ é nyí nɔtɛn lɛwé tɔn, é nyí nǔcyɔ́nnú abǐ wuntúnnú, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ xlɛ́ nǔ e nyí tíin Mawu tɔn. Lo ɔ́, gbɔn tíin Mawu e tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ mǐ nɔ mɔ lɛwé ɔ́ bǐ. Énɛ́ ɔ́, Mawu nɔ cyɔ́n hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ kpéte. Haleluya! Wɛn Ɖagbe wɛ nyí. Ɖo Galati wěma ta 3 xixa mɛ 22gɔ́, Wěwé ɖɔ nú mǐ ɖɔ é cyɔ́n, é ɖíe, é da alɔ cyɔ́n mɛ e, é cyɔ́n hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ, ɖó mɛ e ɖi nǔ ɖó Jezu mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ní sixú mɔ hwɛhuhu bó ɖi nǔ ɖó yɛ mɛ. Yě ní sixú mɔ hwɛ sɔ́ kɛ. Lo ɔ́, ɖó gbɔn nǔɖiɖi ɖo Klísu mɛ ɔ́, mǐ ní sixú, è nǎ mɛ e yí si ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, è nǎ mǐ jlɔ́jɛ ɖɔ émí ná hwlɛ́n yě, émí ná hwlɛ́n mɛ e ɖi nǔ ɖó Jezu mɛ lɛ́ɛ gbɔn nǔɖiɖi yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ wǎn yíyí Klísu tɔn ɔ́, é cyɔ́n nǔ e nyí hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ, agɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ pátápátá. É wɛ nyí xógbe e nyí xó ɖokpó gbogbo ɖo tají ɖo Wěwé mɛ lɛ́ɛ bǐ. É wɛ nyí ɖɔ gǎnmákpéwú mǐtɔn ná sixú se tónú nú sɛ́n Mawu tɔn. Nǔtɛ́ ɖɔ wɛ mǐ ɖe mɔ̌ ɖó wɛ? Romɛ́ɛ sín wěma ta 3, xixa mɛ 25gɔ́. É ɖɔ Mawu zán Jezu gbɔn kanjɔ tɔn mɛ, bɔ é wá wa lɛwézɔ́ nú mǐ, ɖó wǎn yíyí abǐ fífá, xomɛnyínyɔ́ ma ɖó kpódó Mawu tɔn ɔ́, é gbɔn hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ jí. É cyɔ́n nǔ e nyí nǔ e mǐ wa yi do lɛ́ɛ. É wɛ nyí ɖɔ, é wɛ Davídi nɔ ɖɔ: Aklúnɔ, lilɛ̌ nukún towe sín hwɛhuhu mǐtɔn jí. Mawu cyɔ́n, é ɖíe, é cyɔ́n hwɛhuhu ɔ́ bǐ kpátákpátá. Nusú ɔ́ ɖě é cyɔ́n gbǎ ǎ, é wɛ Mawu sú, é sú nǔ dó hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ. É ɖɔ Aklúnɔ Mawu, é sɔ́ hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sɔ́ kɛ mǐ. É súnsún nǔ e nyí nǔwínwlán ɖě sɔ́ ta mǐ, bó ɖo hwɛ dá mǐ é bɔ é kɛ ɖó aklúzu jí. Nǔ ɖě è wlán ɖ'ayǐ ɖě jí è hɛn ɔ́, è xlɛ́ ná, è nǎ dá hwɛ nú mǐ ɔ́, è ɖɔ Klísu wá bó wá súnsún bǐ, bɔ é húzú avɔ̌sánú, bó ná sixú cyɔ́n ɖěbǔ ɖě nyí hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ. Nukúnmɔjɛnǔ élɔ́ wú ɔ́, é xlɛ́ wǎn yíyí mavɔ mavɔ Mawu mavɔ mavɔ tɔn. Wǎn yíyí abǐ ɖěɖe é ɖɔ sɛ́n ɔ́ wá, bɔ é ná sixú ná nǔ e nyí tónúmase, nú tónúmase ɖó sixú su. Amɔ̌, hwenu e hwɛhuhu sukpɔ́ ɔ́, fɛ́núnɔ lɛ́ɛ gɔ́ túflá. Lo ɔ́, hwenu e hwɛhuhu ɖo aga yi wɛ bó ɖo aga yi wɛ ɔ́, bɔ hwenu e mǐ wá mɔ nukúnnú jɛ Mawu xú, mǐ mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖo sísɔ́sísɔ́ mɛ ɔ́, bɔ mǐ tunwun lě mǐ ma ɖó gǎn gbɔn ǎ, lě mǐ hwedó agbɔ̌n hwedó mǐ gbɔn ɔ́, gbɔn nǔɖiɖi Klísu tɔn mɛ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖe nǔɖiɖi mǐtɔn xlɛ́, bɔ fɛ́nú Mawu tɔn ɔ́ ná lɛ́ wá cyɔ́n, é ná ɖó gɔ̌túflá. Énɛ́ ɔ́ wɛ ɖo Jaki sín wěma ta 2 xixa mɛ 13gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lɛ̌bláwǔkúnú Mawu ɔ́, é nɔ ɖu ɖó nǔ e nyí hwɛdídá jí. Énɛ́ ɔ́ wɛ ɖɔ sɛ́n ɔ́, wɛn sɛ́n ɔ́ ɖo gbǎ ɔ́ mɛ ɔ́, é sɔgbe ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ nú mǐdɛɛ ná sixú dó lɛ wé ɔ́, Mawu wá zé gbǎnúsú ɖé jí. É zé gbǎnúsú ɔ́ jí sín bɔ gbǎnúsú ɔ́, é wɛ nyí fí e fizinkpo fɛ́nú tɔn tɔn ɖe. Ɖo Eblée sín wěma ta 4 xixa mɛ 16 go, é ɖɔ mǐ ní sɛkpɔ́ fizinkpo fɛ́nú tɔn. Ɖo fí énɛ́ ɔ́, mǐ ní sixú mɔ fɛ́nú kpódó lɛ̌blánkúnú kpó, bɔ mǐ ná sixú mɔ alɔgɔ́ ɖo hwenu hudó tɔn mɛ. Ɖo Ɛzódu sín wěma ta 25 xixa mɛ 21 gɔ́, é ɖɔ fí e un jló ná kpé mi ɖe ɔ́ nɛ́. É nyí nɔtɛn kúnɖiɖe tɔn wɛ ǎ, amɔ̌ ɖo akɔjɛgbá ɔ́ jí. Mi lɛ́ flín akɔjɛgbá ɔ́ kpódó sɛ́n 10 lɛ́ɛ kpó ɔ́, é wó sɔgbe ǎ. Mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ akɔjɛgbá énɛ́ ɔ́ kpódó nɔtɛn fɛ́nú tɔn ɔ́, nusú ɔ́, gbǎnúsú ɔ́, é kún lɛ́ sɔgbe ó. Nú Mawu sín tíin ná sixú wá ɔ́, é lɛ́ kpo nǔ ɖokpó bó nyí nǔ atɔngɔ́. Ntɛ́ wɛ nyí nǔ e ɖo akɔjɛgbá ɔ́ jí? É wɛ nyí sherubɛ́n lɛ́ɛ. Mǐ ɖó gbǎ ɔ́ ɖésú, akpá wegɔ́ mǐ ɖó nusú ɔ́, bɔ akpá atɔngɔ́ é wɛ nyí wɛnsagun we ɖě ɖ'é jí lɛ́ɛ. Mǐ ní bó kɛn nú dó sherubɛ́n lɛ́ɛ. Yě bló kpódó hǎma e è zé bló ná, amɔ̌ è bló bɔ é nyí ɖokpó, è bló ɖó kpɔ́ kpódó gbǎ kpó. Mi ná mɔ ɖo Ɛzódu sín wěma ta 25, é ɖɔ mi bló bǐ bɔ mi ná bló bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, wɛnsagun e ɖ'é jí lɛ́ɛ, è nǎ nyí ɖokpó ɔ́ kpódó gbǎnúsú ɔ́ kpó. Lo ɔ́, è sixú sɛ́n gbǎnúsú ɔ́ kpódó nǔ énɛ́ ɔ́, wɛnsagun e sín yɛ è blǒ ɖ'é jí lɛ́ɛ kpó ǎ. È sixú klán yě ǎ, ɖokpó ɔ́ jɛ́n nyí. É ɖɔ wɛnsagun sherubɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, alɔ yětɔn lɛ́ɛ ná ɖo kpɔ́. È sixú klán yě ǎ. É ɖɔ nusú e ɖo gbǎ nu ɔ́, é ɖɔ awa yětɔn lɛ́ɛ é ná nɔ kpɔ́, bɔ nukún yětɔn ɔ́, é ná cyɔ́n gbǎ ɔ́ jí. Lo ɔ́, è sixú klán wɛnsagun e ɖo gbǎ ɔ́ jí lɛ́ɛ kpódó gbǎ nusú ɔ́ kpó ǎ. É wɛ nyí ɖɔ sherubɛ́n lɛ́ɛ mɛ vo ɖo gbɛzán towe mɛ ɔ́, a sixú se Mawu sín gbe ǎ. Ɖó ɖo fí élɔ́ ɔ́, aga fí élɔ́ ɔ́, fí e Mawu ɖɔ émí ná ɖɔ xó nú yě ɖe ɔ́ nɛ́, fí awa yětɔn lɛ́ɛ kplé ɖe ɔ́, ɖo Nɔ́bu sín wěma ta 7 xixa mɛ 159. É ɖɔ Mawu ɖɔ émí ná ɖɔ xó nú yě sín aga nǔ e nyí nǔ énɛ́ ɔ́ akɔjɛgbá ɔ́ tɔn, bó ná sixú ɖɔ xó nú yě. A mɔ a? É ɖíe, akɔjɛgbá bǐ ɔ́ ɖíe. Akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ gbǎ ɔ́, bɔ nusú ɔ́ ɖésú wá ɖ'é jí bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nɔtɛn fɛ́nú tɔn. É wɛ nyí nusú ɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mi ná mɔ nǔ énɛ́ wɛnsagun we lɛ́ɛ, bɔ yě ɖo gbǎnúsú ɔ́ jí, è sixú klán yě ǎ. Bɔ xó ɔ́ ɖo awa yětɔn jí, yě kɔ awa yětɔn ɖó kpɔ́, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, bɔ mǐ wá ɖɔ akɔjɛgbá ɔ́, é wɛ xlɛ́ Jezu Klísu. Bɔ é wɛ tínmɛ Emanuwɛ́li, Mawu ɖo kpɔ́ kpó mǐ kpó. Mi bo wá se nǔ ɖě Jezu ɖɔ ɖo Wěwé mɛ ɔ́, Jezu ɖɔ: Ɖi lě e Tɔ́ sɛ́ vǐ Jezu Klísu dó sɛ́ dó ayǐhɔ́ngbe ɔ́ mɛ fí ɔ́, Jezu ɖésú sɛ́ mǐ dó. Alɔkpa ɖokpó ɔ́ mɛ ɖo ayǐhɔ́ngbe élɔ́ mɛ, Mawu sɛ́ Jezu sɛ́ mǐ dó. Ɖo Jǎan sín wěma ta 16 xixa mɛ 18. É ɖɔ ɖě hwɛ sɛ́ nyɛ dó ayǐhɔ́ngbe mɛ ɔ́ gbɔn, nyɛ ɖésú un sɛ́ yědɛɛ ɖésú sɛ́ dó ayǐhɔ́ngbe ɔ́ mɛ. Lo mǐ ní wá kpɔ́n nǔ e nyí akɔjɛgbá ɔ́, bɔ gbɔn nǔ e nyí tan hwlɛngán tɔn ɔ́ sín nǔmimɔ mɛ. Ɖo akɔjɛgbá jí ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ ɖó wɛnsagun we. Mǐ ɖó ná flín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mi flín ɖɔ Jenɛ́zi sín wěma ta 3gɔ́ ɔ́, yě wɛ nyí wɛnsagun e Mawu sɛ́ dó bɔ è sú nǔ énɛ́ ɔ́, jikpá Edɛ́nu tɔn ɔ́. Ɖěe Mawu wá bó ɖe yɛ nǔ énɛ́ ɔ́, sherubɛ́n lɛ́ɛ tɔn ɔ́, bó wá sixú xlɛ́ nǔ e nyí gbigbɔmɛ sín nǔ é ɔ́, alɔkpa ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, ɖo vivɔnu ɔ́, Jezu lɛ́ wá zé éɖée xlɛ́ gbɔn alɛnu mɛ, ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ, gbɔn mɛ e mɛ mǐ hɛn mǐ ná gbɔn, bó ná sixú mɔ lɛwe bǐ blěbǔ é. Ɖo Kɔlɛntín sín wěma wegɔ́ ta 3 sín xixa 6gɔ́ wɛ tɛ́ gɔ́, é ɖɔ Jezu wɛ nyí mɛ e nyí mɛsɛntɔ́ ɖě kpé gǎn bó ná wa nǔ e nyí alɛnu yɔ̌yɔ́ sín azɔ̌. É ɖɔ ɖó wěkwín ɔ́ nɔ hu mɛ, amɔ̌ gbigbɔ ɔ́, é wɛ nɔ hwlɛ́n mɛ gán. É ɖɔ nú nǔ e nyí devízɔ́ kú tɔn ɖě nyí wěkwín ɖě è wlán ɖó hwǎn jí ɔ́, é sixú hwlɛ́n mɛ ɔ́, é ɖɔ nɛ̌ devízɔ́ gbigbɔ tɔn ɔ́, é hɛn ɔ́ ná ná gigo. É ɖɔ hlɔ̌nhlɔ́n wěkwín tɔn ɔ́ syɛ́n ɔ́, gbigbɔ tɔn ɔ́ hɛn ná ná gigo. É ɖɔ hwenu e devízɔ́ hwɛjánúmɛ tɔn ɔ́, é ɖó gigo wá yi ɔ́, égbé din ɔ́, é ɖɔ dǒdó nyí lɛ́ wá ɖó gigo hú ɖě ɔ́. Lo ɔ́, mǐ ná cá nǔ e nyí sɛ́n ɔ́ sín zǐnzín ɖo alɛnu xóxó ɔ́ mɛ kpó yɔ̌yɔ́ mɛ kpó. É ɖíe, Mawuxó ɔ́ ɖíe, sɛ́n 10 ɔ́ ɖíe. Nǔ e nyí alɛnunu mavɔ mavɔ Mawu tɔn, bɔ mǐ jínjɔ́n sɛ́n 10 énɛ́ ɔ́ jí é wú nyí Mawuxó ɔ́, ɖó Mawuxó ɔ́ ɖokpó ɔ́ wɛ nyí hwe lɛ́ɛ bǐ nu. Amɔ̌ mǐ mɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́, é ɖó akpá, é nyí zǐnzán ɖo alɛnu xóxó ɔ́ mɛ, bó ná nyí zǐnzán ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ. Bɔ é ɖɔ ɖo alɛnu xóxó ɔ́ mɛ ɔ́, wěkwín wɛ nyí, amɔ̌ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é sɔ́ nyí wěkwín bɔ è zě ɖó hwǎn jí ǎ, é wá húzú gbigbɔ nú mǐ. Ɖo alɛnu xóxó ɔ́ mɛ ɔ́, wěma énɛ́ ɔ́ ɖě è wlán ɖó gbǎ jí, wěkwín e ɖo gbǎ jí ɔ́ hɛn mɛ hu, é nɔ hu, ɖó é nɔ dó ahwɛ nú mɛ. Amɔ̌ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é nɔ ná gbɛ, ɖó é nɔ sɔ́ hwɛ kɛ mɛ. Alɛnu xóxó ɔ́, é nyí devízɔ́ kú tɔn, amɔ̌ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí devízɔ́ gbigbɔ tɔn. Alɛnu xóxó ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí devízɔ́ hwɛdánúmɛ tɔn, amɔ̌ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí devízɔ́ nǔ e nyí dǒdó nyínyí tɔn. É wɛ nyí ɖɔ è nǐ zé mɛ ɖó kancícá ɖagbe mɛ kpó Mawu kpó. Wǎ wlán, mi wlán nǔ élɔ́ ɖ'ayǐ. Sín xó ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ mɛ, sɛ́n 10 ɖokpó énɛ́ ɔ́ mɛ, sɛ́n Mawu tɔn lɛ́ɛ mɛ, mi mɔ tínmɛ vo wɛ é ɖó ɖo alɛnu we lɛ́ɛ mɛ. Lo ɔ́, hwenu e mǐ ná ɖo afɔ nukɔn, mǐ ná ɖo nukɔn yi wɛ ɔ́, mǐ ná kpɔ́n ɖě énɛ́ ɔ́ flín mǐ nǔ e jɛ ɖo jikpá Edɛ́ni tɔn mɛ é. Alɛnu xóxó ɔ́, é hu mɛ, bó flín mǐ nǔ e nyí atín nǔtuntun nǔtuntun tɔn ɔ́. Amɔ̌ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é xlɛ́ mǐ nǔtuntun gbɛ tɔn. Énɛ́ atín e nɔ nǔ e nyí ajikpá Edɛ́ni tɔn nɛ́. Lo ɔ́, ɖo sherubɛ́n e ɖo fí lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è wǎ ná mǐ nǔtuntun ɖó Klísu jí. É zɔ́n bɔ mǐ tunwun Mawu, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ sixú sɛkpɔ́ Mawu. Bɔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ ɖe nǔ e nyí vɔ̌jládó mǐdɛɛ tɔn ɖo kancícá mǐtɔn kpó Klísu kpó mɛ, ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ. Bɔ énɛ́ ɔ́ sɔ́ ta nǔ e Adámu ko nyí ɖo alɛnu xóxó ɔ́ mɛ ɔ́. Mǐ ní wá yi ba do nú wěfíwé élɔ́, Jɛnɛsísi wěma ta 3 xixa mɛ 29. Hwenu e Mawu nya Adámu sín jikpá mɛ ɔ́, é ɖɔ Mawu wá zé nǔ e wɛnsagun sherubɛ́n we, bɔ yědɛɛ hɛn, yě hɛn nǔ énɛ́ ɔ́ gǎ we, bɔ yě wá ɖo nǔ énɛ́ ɔ́, yě ɖo nǔ énɛ́ ɔ́ jikpá cɔ́ wɛ, cícɔ́ mɛ è ylɔ́ ɖɔ Shama. Ɖo alɔkpa ɖokpó mɛ ɖo Jɛnɛsísi wěma ta 2 xixa mɛ 15gɔ́, mǐ ná mɔ nǔ ɖokpó ɔ́ ɖo fí, wěkwín ɖokpó Shama ɔ́, é ɖɔ Mawu nya yě sín jikpá mɛ, bɔ é ɖɔ nú yě ɖɔ hwenu e Mawu ɖɔ nú yě ɔ́, é ɖɔ è nǐ hɛn jikpá ɔ́ bó cyɔ́n, è nǐ cyɔ́n, è nǐ da alɔ cyɔ́n jikpá ɔ́, bó lɛ jikpá ɔ́. É ɖɔ ɖo ta 9gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖɔ Mawu bló bɔ atín lɛ́ɛ bǐ su, yě su ɖo gi bɔ atín e ná sixú ná sínsɛ́n lɛ́ɛ bǐ, yě su ɖo jikpá mɛ, bɔ ɖokpó wá ɖe bó ɖo jikpá tɛ́ntin. Hwenu e lɛ̌gba wá, dan wá, é wá blɛ́ Ɛva. Ényí ɖɔ atín gbɛ tɔn wɛ ǎ mɛ, amɔ̌ atín e ná mɛ nǔtuntun ɖó nǔ nyanya wú ɔ́, É ɖɔ hwenu e mi ná ɖu atínsɛ́n énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun nǔ e nyí nǔ ɖagbe kpódó nyanya kpó é. È ní tunwun nǔ ɖagbe kpódó nyanya kpó. Mi hɛn ɔ́ ganjí. Ntɛ́ é jɛ Adámu jí hwenu e é ɖu atín nǔtuntun nǔ ɖagbe kpódó nǔ nyanya kpó tuntun énɛ́ ɔ́? É ɖɔ hwenu e é ɖu nǔ énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, xɛsi wá jɛ jǐ tɔn. Ɖě é wá tunwun nǔ ɖagbe kpó nyanya kpó gúdo ɔ́, é wá kpa é wú ɖɔ émí ɖo mɛ ɖ'ayǐ, bɔ énɛ́ ɔ́ wútu ɔ́, é wá jɛ xixɔn sín Mawu sín nukún mɛ jí. Bɔ é ɖɔ, bɔ Mawu wá ɖɔ: Mɛ̌ ka ɖɔ nú hwɛ ɖɔ a ɖo mɛ̌? Bɔ Mawu lɛ́ wá gbɛ kan dó bó ɖɔ: A ɖu atín ɖě un ɖɔ hwɛ ní ma dó alɔ wú wɛ ɔ́, a lɛ̌ dó alɔ wú wɛ a? Nǔ e nyɔ́ ɖo fí ɔ́ wɛ ɖɔ cóbɔ Adámu wá ɖu atínsínsɛ́n énɛ́ ɔ́, yě ko ɖo mɛ̌ ɖokpó ɔ́, amɔ̌ winnyá ɖ'é mɛ nú yě ǎ. Ɖo Jɛnɛ́si wěma ta 2 xá mɛ 25 mɛ ɔ́, é ɖɔ yě bǐ ɖo mɛ̌, amɔ̌ winnyá, yě kún ka kú winnyá tɔn ó. Lo ɔ́, ntɛ́ wɛ nyí sin è ní tunwun ɖagbe kpódó nyanya kpó? Winnyá xó, xɛsi, kpódó è nǎ mɔ ɖɔ émí ɖo mɛ̌, kpódó nǔtuntun ɖagbe kpódó nyanya kpó ɔ́, nǔ ɖě é nɔ jí é nɛ́. Mǐ ní wá lɛ́ kɔ yi akɔjɛgbá ɔ́ jí. Nǔ e xó ɖɔ mǐ ɖe sín tɛgbɛ nɛ́. Lo ɔ́, akɔjɛgbá ɔ́ ɖíe, mi kpɔ́n. Mǐ tó ɖɔ akpá ɖě ɖo do ɔ́ kɛ́ɖɛ́, gbǎ ɖě ɖo do ɔ́, é kún ó kpé ó. Nú è nǐ sixú kpé gan ɖo Mawu sín nukún mɛ ɔ́, mǐ wá kplɔ́n akpá ɖě ɖo aga ɔ́ nusú ɔ́, è ɖǒ ná cá éyɛ́ kpódó gbǎ kpó. Lo ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, azinkpo fɛ́nú tɔn ɔ́, é ɖó ná cyɔ́n gbǎ ɔ́, bɔ é ná zɔ́n bɔ nǔ ɔ́ ná sɔgbe. Un wá ba nú mǐ ní kpɔ́n akpáxwé sɛ́n tɔn élɔ́, mi kpɔ́n sɛ́n sín akpáxwé ɔ́. Étɛ́ xó Mawu tɔn nyí nú mi? Sɛ́n ɔ́, é ɖɔ è nǐ tunwun ɖagbe kpó nyanya kpó ɔ́, é zɔ́n é tínmɛ tɔn wɛ è nǐ sixú gbéjé nǔ e nyí ɖagbe kpódó nyanya kpó ɔ́. Hwenu e lě mǐ ɖɔ gbɔn din ɔ́, hwenu e a tunwun sɛ́n ɔ́, hwenu e sɛ́n wá ɔ́, hwɛhuhu wá. Mi hɛn wú ganjí. È nǐ tunwun ɖagbe kpó nyanya kpó ɔ́, é nyí è tunwun Mawu ǎ, nǔ vovo, nǔ ɖěvo wɛ. È nǐ tunwun ɖagbe kpó nyanya kpó ɔ́, é nɔ kplá mɛ nyi hwɛhuhu gɔ́n wɛ. É nyɔ́, mǐ tunwun ɖɔ élɔ́ nyɔ́ kpó élɔ́ nylá kpó ɔ́, é nyí nǔ ɔ́ ǎ. Hwenu a jɛ énɛ́ ɔ́ tunwun jí ɔ́, sɛ́nxó wɛ jǎwe nɛ́. Bɔ hwenu a ka jɛ énɛ́ ɔ́, a jɛ sɛ́n énɛ́ ɔ́ kplɔ́n jí ɔ́, ná kplɔ́n we hwɛhuhu kɔn. Bɔ hwenu e hwɛhuhu ka wá ɔ́, hǔn é ɖɔ mǐ ná sixú sɔgbe ɖo Mawu sín nukún mɛ ɔ́, ɖo dandan mɛ ɔ́, lɛ̌blánǔkúnnúmɛ tɔn Mawu tɔn ná wá, hwɛ sɔ́ kɛ Mawu, Mawu ɖó ná sɔ́ hwɛ kɛ mi. Lo ɔ́, mǐ ní wá yi nǔ e Jezu nɔ tínmɛ, nɛ̌ Jezu tínmɛ nyanya kpó ɖagbe kpó. Ɖo Luku sín wěma ta 6 xá mɛ 9gɔ́ wá yi kpó 10gɔ́, é ɖɔ Sabáa gbe wɛ Jezu gbɔ. É ɖɔ nǎ kanbyɔ́, Jezu wɛ kanbyɔ́, mɛɖé wá kanbyɔ́, é nyɔ́ nú è nǐ wa ɖagbe ɖo Sabáa gbe, è nǐ wa nǔ ɖagbe abǐ è nǐ wa nǔ nyanya ɖo Sabáa gbe a? É nyɔ́, ɖagbe kpó nyanya kpó ɔ́, ɖě é tínmɛ gbɔn é ɖíe: è nǐ hwlɛ́n mɛ gán abǐ è nǐ hɛn nǔ gblé. Énɛ́ wɛ ɖɔ nǔ ɖagbe wiwa wɛ nyí ɖɔ è nǐ hwlɛ́n gbɛ gán, abǐ è nǐ wa nǔ nyanya wɛ nyí ɖɔ è nǐ sixú hɛn gbɛ gblé. Lo ɔ́, è nǐ gbéjé ɖagbe kpó nyanya kpó ɔ́, é nyí ɖɔ è nǎ gbéjé, è nǎ dó ahwɛ nú mɛ wɛ ǎ, éeǒ. Ɖó è nǐ dó ahwɛ nú mɛ ɔ́, wěwíwé ɖɔ è nǐ ma dó ahwɛ mǐɖée ó sín. Ɖo Jaki sín wěma ta 4 xá mɛ 11 wá yi 12gɔ́ ɔ́, é ɖɔ mi ma ɖɔ xó sɔ́ ta miɖée lɛ́ɛ ó. Mɛ e ɖɔ xó sɔ́ ta nɔzo tɔn ɔ́, abǐ dó ahwɛ nɔzo tɔn, dó ahwɛ nú nɔzo tɔn ɔ́, é wá ɖo xó ɖɔ sɔ́ ta sɛ́n wɛ. Bɔ hwenu a ka ɖɔ sɔ́ ta, a ɖɔ xó sɔ́ ta sɛ́n ɔ́, a ɖo nɛnɛ ɔ́, a ɖo hwɛ dó sɛ́n ɔ́ wɛ. Ényí a ka dó ahwɛ nú sɛ́n ɔ́, a nyǐ sɛ́nzɔ́watɔ́ ǎ, amɔ̌ a húzú hwɛdátɔ́ sɛ́n ɔ́ tɔn. Hwenu e mɛ ɖokpó géé wɛ nɔ ná mɛ sɛ́n, bɔ mɛ ɔ́ wɛ nɔ dó ahwɛ nú mɛ. Mɛ e dó ahwɛ nú mɛ ɔ́, é wɛ nyí mɛ e nɔ dó ahwɛ nú mɛ ɔ́ wɛ ɖó mɛ e hɛn ná hwlɛ́n mɛ gán, bó hɛn ná lɛ́ gblé nǔ, é ná hɛn nǔ gblé. Élɔ́, mɛ̌ mǐ ka nyí? Mɛ̌ mǐ nyí bó ná sixú dó ahwɛ nú nɔzo mǐtɔn? Lo ɔ́, mǐ ɖó ná zán Mawuxó gbeɖé gbeɖé kpɔ́n bó ná sixú dó ahwɛ nú nɔzo mǐtɔn ǎ. Wěwé lɛ́ɛ ɖɔ nú mǐ ɖɔ é ɖɔ hwɛsɔ́kɛmɛ ɔ́, é nyí walɔ ɖé bɔ mǐ ná sixú mɔ hwlɛ́n mǐɖée sín lɛgba sí. É ɖɔ a jló ná ɖu ɖó lɛgba jí ɔ́, a ɖǒ ná sɔ́ hwɛkɛmɛ. Nǔ e Wěwé ɖɔ nú mì ɖo Kɔlɛ́nti sín wěma 2 ta 2gɔ́, xixa mɛ 10 wá yi 11gɔ́ mɛ. É ɖɔ hwenu e mi sɔ́ hwɛkɛmɛ ɖe ɔ́, nǎ sɔ́ hwɛkɛmɛ ɔ́, ɖó un ná mi acɛ, bɔ mi ná sixú sɔ́ hwɛkɛmɛ. Lo ɔ́, è ɖɔ lɛgba kún ná ɖó zǐnzín ɖo mi jí ó, ɖó mi sɔ́ ná zun xɔ́ntɔn xá hwɛhuhu ǎ. Lo ɔ́, ɖo yǐsénɔ sín gbɛzán mǐtɔn mɛ ɔ́, un ɖi nǔ ɖɔ akɔjɛgbá Mawu tɔn ɖɔ xó gěgé nú mi. Hweɖé lɛ́ɛ nu wá ɖe bɔ mǐ ná sɔ́ ta Mawu sín xó ɔ́, bɔ mǐ ná vɛ́ tóli kléwún. Amɔ̌, ntɛ́ Mawu sín xó ɔ́, ntɛ́ mǐ ná zé bló ná? Mǐ ɖó ná zé mǐɖée hwe. Hwenu e mǐ wá kpa yi wú ɖɔ éeǒ, mǐ ɖo tó nú sé nú Mawu sín xó ɔ́ wɛ ǎ, mǐ wá ɖo tó n'i vɛ́ wɛ ɔ́, mǐ ɖó hwlɛngántɔ́ ɖokpó e nyí Jezu Klísu, bɔ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ɖi nǔ dó hwɛsɔ́kɛmɛ tɔn wǎnyíyí tɔn. Ɖi lě e Wěwé ko ɖɔ nú mǐ ɖɔ hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ, nǔ e mǐ wa yi do lɛ́ɛ bǐ ɔ́, Jezu ko cyɔ́n bǐ kpátákpátá. É ɖɔ é ná mǐ gǎn kpé wú. É ɖɔ akɔjɛgbá kɔ́klɔ́ kɔ́kó xlɛ́ mǐ ɖɔ Mawu ɔ́, é wá bó jló ná súnsún hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ. Alɔkpa ɖokpó ɔ́ mɛ akɔjɛgbá énɛ́ lɛ́ɛ xlɛ́ mǐ ɖɔ mǐdɛɛ, mǐ wá ɖo kpɔ́ kpó Mawu kpó, bó ná sixú ɖó jɔ dó mɛ wú Emanuwɛ́li tɔn, bó ná sixú nɔ kpɔ́ kpó Mawu kpó, gbɔn ɖó fɛ́nú sín fizikpo tɔn kɔn. Lǎ mǐ ná xa wěfɔ mǐtɔn gǔdo tɔn, Michée ta 6 xixa mɛ 8gɔ́. É wlán élɔ́ bó ɖɔ: Un ɖɔ nú mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ nǔ e nyɔ́ ɔ́, un ɖɔ nǔ e nyɔ́ xó nú mi ǎ é, ɖó mɛ ɖokpó géé wɛ nyɔ́. Ntɛ́ sɛ́n ɔ́ ka byɔ́ mɛ? Hú gǎn è ní wa dǒdó kpó, hú è ní wa dǒdó, bɔ nǔ wegɔ́ wɛ nyí ɖɔ è ní yí wǎn nú lɛ̌bláwǔkú nú mɛ. Énɛ́ wɛ nyí ɖɔ akɔjɛgbá ɔ́ kpódó sɛ́n ɔ́ kpó ɔ́, é wɛ nyí dǒdó nyínyí, énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ka kpé ǎ. Amɔ̌ fɛ́nú kpódó wǎnyíyí Mawu tɔn kpó, é ɖó ná cyɔ́n hwɛhuhu, é ɖó ná cyɔ́n sɛ́n ɔ́. Awa nǔ e nyí wɛnsagun énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é tínmɛ kpɔ́-ninɔ mǐtɔn kpó Mawu kpó, xóɖiɖɔ kpó Mawu kpó ɔ́, é wá ɖó ná cyɔ́n hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ. Ɖo nǔ e nyí akɔjɛgbá ɔ́, mǐ ɖó nǔ e nyí yɛ wǎnyíyí Mawu tɔn bǐ. Lo ɔ́, énɛ́ ɔ́ xlɛ́ wǎnyíyí Mawu tɔn ɖésú ɖésú nú mǐ. Ɖo Kɔlɛ́nti sín wěma nukɔntɔn kpódó Kloniki sín wěma nukɔntɔn ta 13 xixa mɛ 6gɔ́ kpó Sómu sín wěma, Haji sín wěma ta 18 xixa mɛ 10gɔ́. Mǐ ɖo ɖɛ xo wɛ ɖɔ mǐ ní sixú sɔgbe nú yɛ Mawu tɔn ɖagbe ɖagbe énɛ́ ɔ́. Nú ɖo kpɔ́ ninɔ mɛ ɔ́, mǐ ní sixú nɔ kancícá ɖokpó ɔ́ kpó Mawu kpó, bɔ mǐ ná sixú zé nɔtɛn ɖagbe nú nǔ e nyí akɔjɛgbá Mawu tɔn ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, agun mǐtɔn mɛ, to mǐtɔn mɛ, kpódó ayǐhɔ́ngbɛ ɔ́ bǐ mɛ kpó, kpódó ɖo axɔ́súɖuto Mawu tɔn mɛ. Nú Mawu ní nɔ kpɔ́ xá we, fí ɖěbǔ e a xwe ɔ́, ɖi lě e Sómu sín wěma ɖɔ gbɔn ɔ́, é ɖɔ é ná kpe se nú hudó towe lɛ́ɛ, bó ná é ná da alɔ cyɔ́n, é ná dɔn alɔ tɔn cyɔ́n we. Mǐ ní xo ɖɛ. Aklúnɔ Tɔ́, mǐ dó kpɛ́ nú we tawun, nú dǒná ɖě a nǎ mǐ é. Mǐ se xó élɔ́ ɖó akɔjɛgbá kɔn. Mǐ wá ɖo ɖɛ xo wɛ ɖɔ xó ɖě mǐ kplɔ́n lɛ́ɛ bǐ ɔ́, bɔ é wá nyí nǔ bɔ mǐ ná zán ɖo yǐsénɔ sín gbɛzán mǐtɔn mɛ ɔ́ ní zɔ́n bɔ mǐ ní lɛ́ vɔ́ zé mǐɖée hwe, bó ná sixú kpa yi wú ɖɔ hwɛhutɔ́ e mǐ. Amɔ̌ mǐ ní ma ka ɖi xɛsi nú énɛ́ ɔ́ wútu ó, ɖó hwenu e alɛnunu e wá akɔjɛgbá é xlɛ́ mǐ bó ná mǐ nǔtuntun hwɛhuhu tɔn ɔ́, é lɛ́ wá ná mǐ alɔdacyɔ́nmɛ towe bó ná mǐ hwɛsɔ́kɛ towe. Kplɔ́n mǐ nú mǐ ní sixú zé nukún mǐtɔn ɖó akɔjɛgbá ɔ́ jí, kpódó wɛn ɖagbe ɖě ɖɔ mɛ jí a ko sɔ́ hwɛ towe sɔ́ kɛ mǐ. A ko sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mǐ. Nú mǐ ní sixú nyí mǐ ɖó vɔ̌jládó, mǐ ní yí ninɔmɛ mǐtɔn ɖésú ɖésú ɖi yǐsénɔ ɖɔhun. Nú mǐ ní yá nyí mɛ ɖé ɖě ma ɖó kíklán sín jlǒ towe nu é. Aklúnɔ, jlǒ towe ní nyí wiwa ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, nú mǐ mɛ bǐ mǐ ní sixú nɔ kpɔ́ xá we ɖo ɖokpó yíyí mɛ, bó gbá axɔ́súɖuɖu towe ɖó kpɔ́ ɖo mǐ mɛ kpódó kpɔ́nínɔ mɛ kpó, nú dodó nyínyí towe kpódó lɛ̌bláwǔkúnúmɛ towe kpó, é ní ná mǐ wěziza. Aklúnɔ, mǐ dó kpɛ́ nú we nú wǎn yíyí towe kpódó fɛ́nú towe kpó, bɔ mǐ byɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́ ɖo Aklúnɔ Jezu Klísu sín nyǐkɔ mɛ kpódó kpɛ́dídó kpó. Amǐ.